Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen dak inut tekok teki mate physical challenge abangphu Rohon Tokbi aphan chethan chemu pon aphansi nelitum dak nanghumri-iklo. Tangte aphrangsi nelitum Akashvani Diphu ahin pen nangliphan suri suri kardom pajir-iklo. Kardom. Te nangli aphrangsi nangli men, nangli rong, lapen nangli sarbura amen nangchethan-ikji ma? Ne rong ke Jengkha rong apam. Anke nepei amen ke Kamit Ronghangpi, nepo amen ke Nihang Tokbi. Anke neli hem ke korte bang thom anchot. La non dobom ke Rongklalbong achulo. La chu Boro Kachari arong si do. Non Boro Kachari hem si ne do. Tangte nangli la nangli ri nangli keng abang ke abihek mahang athek ahut pen nong lason koloma mate non aphi tong lapuson tekok tiki dokoklo? Mane ne bang bihek ahut pen ha jormo pen lo, amara, amahang kethek ahut ta atum pen klolong pu. Anke atum pen klolonglo, anke latum abang ke nephan lang panglulo jatlo kaphere tho. Anke nangchindetlo pu hospital lo pon lang, akeng malis nam lang tho. Amat sari keng bang un-elo pu pre doctor ma pulo mati, apre un-elo pulo pre un-e pu ma pre vo pipeng ingduk nangji pu ilo. Inglo mandir damlo, vo pipeng ingduk nangji pu ma damlo, ingdukji pulo ma un-edet. Non ne dak pu dobom, dobomlo. Nana ta damlo Diphu, pu Diphu ta nanglerok la. Te nangli pining an abang ke, nangli arta ta ningkan ingkoi anle lo, tangte hala bihek ahut pen nangli lapuson akesung kepho pen nangli kecho kejun pen danglok, kedo kedam, haihui akesung aputhak chethan-ikji ma? Ne kedo kedam ke lapulo kedo, pu kachethur, ahoi pen ke la eri pen ketut pon kedamlo, lapen ahoi pen ke lapu nangrum pon pekak pekak abang ta ave, ahoi pen tangtheng lo Karbi Anglong ke nangrum pon ko ati miti. Amat laso apotlo, non abang la lapu abang nangrum pon pekak damthek. Ake non ne nangrum pon avelo pu eri pen lok si dam. Kere, laso apotlo. Te la kecho kejun. Kecho kejun abang ke lapu tongbak pen lo kecholo. Kecho kejun longlo pia. Kecho kejun lapu tongbak pen lo. Anke langle jun tar pulo. Anke toilet mene ne hor dam ita lason ingni lo penang selo. Tangte nangli la kecho kejun mate parpi barso kedam sitame si akesung thedung binong lo. Kan kecho kejun tame nangli tongbak pen loksi kechonang pu nangli mena chethanlo. Tangte laso along ko-an akesung lapen ko-an akejoi dolo nangliphan? Ne kejoi kesung pute, asap abang alang pichet pa asap sap sung, asap sap sung oi latrine dam ta joi, lapen ane chota pu tongbak pen lok chepangkrang theklo ta eri pen chephin pita, eri pen chephin atenglo tongbak pen kecho ta. Tangte la kecho kejun ahut tame nangliphan komatne lapu nangkerapdunver lapuson doma ma tangte nangli methang jongjung lok tong nangli lahai kecho kejun along tame mena pen jongjung tong chiklem ponlo ma? Ne methang lo, bang cherap avelo, kecho kejun along ta ne methang lo, lapu tongbak pen lok kechodunlo, tongbak pen chopo. Anke lapu chepangkrangpo, lapu an chopom, dopompo. Tangte nangliphan la kecho kejun ason haihui la an pun sitame ketun kedang pine nangcherap pidun abang doma nangliphan? Ma tangte nangli methang tong lahai asai anta chiklemlo ma? Lapulo, mene dak bang hem do pen pulote bang si tudun chunangpo pre, han chavanpo, han bang pingko ko chutun, tun pejatpo, chutunpo, lasonlo. Mane methang chutun chutang e thekthe darbin titi, eri ke ngave pu, pulote lasonlo, mane han anta chutun ekthe, lomi te pakal ekthe, gas te pakal ekthe, gas te pakal thek, pakal the la lang kejok pen la kangvoi dun ma thekthe te. Han an tundun, chutun the. Tun dang bang la, nodoprek atumsi nangcherapdunlo dei. Nodoprek atumsi nangcherapdunlo, han an tun bang ke. Tangte nangli hem kedobom ahut bang ke nangli along lahaihui asai bang komat matsi nangli along nangcherapdun ma? Neli along nangcherap dun ke nepei nepo atum nangcherap dunlo, nepei nepo, nepei abang ke han tun dunlo jatlo, ambe nepo abang ke la lang sok pempo, anke lang sok pipo lang panglupo jatpo, anke laso lang pangludet pen pen nangpakrengpo pe choeng pangchoipo, pen ne thang chi-ipo, asonlo, ambe ancho nangpachopo, pen ne samut nangphin nangpo, pen ne bang phin nangne pen thang chopo, pen ke tongbak pen. Tongbak pen kecho-ong laso apor abe me di la meja odun ta bang odun lo mate che bang rang ti te te. Ya, lason jat ne lasi ne methang abang ke lapu lo pu. Ne methang chichoplun tiklo pu methang choplun. Aphrang ke ne keng pensi pu sak lam lam po. Anke laso an te samut pen chophin phin po. Bihek ahut ke manon abang ke tongbak pen kecho me. Andar. Atala non 20 bosor an ke di ta ne moi sotanglo. Keso mane son kakup ong, kangni ong, kedam ong mai di iri anta me kangse. Ke anta, kedam imi mo ta me kangse lo. So kedam pot ong lo. Te nangli non abang dak Diphu si dolo. Tangte nangli dak Diphu kedo tong asapso kejoi kedo ma, tangte rong along kedo kopine kesung lason kachechak nang pine kesung keboi do lahai hui potong rong pen dak kevang ma, so thak nangli thanji ma. Mane hadak hem pen rong pen kesung abang ke lason lo. Poisa alen abang sak chat mane abang ta, dolo pup dubom bom te ne pen choi cholong itu lo. Ma chonam ir apoisa ta ave ipo pen ji kilok pon ipo pen ke kesar lo. Mane bang non ba Diphu nang nangvangjui le he. Vangjui pen first ke bang sena kevan lo, bang naman lo chinidetlo. Ma non ke Diphu si nangdokok lo. Nangli rong doboi ahut ba isi akesung nai abang nangli kopilo, chethan-ikji ma? Isi kesung nai pulote neli ke bojar kedam lason kedo kedam isung laso ajoine po. Oh. Laso ajoine pusi mane dak tawon chet ba dak si dokok, ya dak non jilang pia. Oh. Non 18 bosor an dak jilang pia. Dak Diphu he. Tangte Tokbi sangho, nangliphan non dunthu nangarjuthuji abang ke nangli rong dobom ahut sitame lapen non dak dobom ahut tame, nang ovemar atum pen nangli kejui rap ahut han komane kopine lason nangkipu do ma ba nangkangnek choi lason kopine do ma nangli chethanji ma? Rido karjo rat atum aphan. Nangnek choi pe ave he. Mane jirpo jirpi abang lo pulote hem chingtung jinpo ape anke dunu si ti pre non, non ke lapu lo pu. Di abang ta do pame thang ame po. Aphrang ove atum ason kalilo po. Aphrang ove atum ason la longle do kelem la hala ason kalilo non ke. Poisa len si diji dia ta bor-i dangse lo pon ta non chobor-i nangkok po. Mane si non abang poisa len chobor-i nangrong lo ya. Tangte non abang nangliphan arjuthu abang ke non nangli hem sarpi sarbura tame kesarlo pulo. Non abang nangli tame tangka kachuri nang nangli methang ason lo. Si nangli koson kopi kam keklem pensi nangli tangka kachepalong ma? La rido karjo rat atum aphan than-ikji ma? Mane ne tangka chepalong ke lason lo mane bang Diphu Bilthe along dopo, lapen nurong pi pichom picham ahi akam pen along sita chepachun dunlo, anke hem tame sang anam han tame chepi dunlo jatlo, hem kecho kejun, churan chomang ve lo hi anta ne chepi dunbom lo jatlo. Anke ne methang asai along keklem dunji asai anta ne cheklem po pulo cheklem nang. Anke ne han nangkerap abang ta ave jat ave mati. Anke lasi non abang ke ne abang ke dak cheklem rong lo jatlo. Sakep tengkoi lason lason edus tame chebi bom lo. Ne bang ning kangsam pen. Bang ning kangsam pen mene sakep sengkoi krepho. Lasi lo he poisa bang chebi bom, chebi bom lo non, chebi bom pen nepei podon chepachon, nepei ne podon sar alo kam ne cheklem ikthe ja ikthe. Ide laso pulo. Tangte Tokbi sangho nangliphan lapu mane ning keme pen, ning kangsam pen, so nangrap pelok pelak angbong pen komane atum ke lapu keso kechelangji lason abidi mate atovar ahui nangkethan atum lapuson do-ik ma? Nephan ke lason keso kechelang pu rohi along alen abang ke nephan ke nang mane nang kerap dun pan abang ke ave. Te mane methang jongjong si non neli adim along kedo tame la-an an sitame lapensi ne keso chelangbom. Anke nangkepon ma ponji ya ji. Anke nangkelang abang ta ave per keso sodet un-edet to tame nangchelang abang ta avelo. Hem ne nangchelang nangchelangli ta nepei nepo atum anchotlo. Nepei nepo atum nangchelang la anchotlo. Anke nebong atum mar atum do. Anke ne abang e sodet prodet ta vek thelo. Ne keng ta ave, neri ta ave. Amat la keso abang ke sodet te sodetlo. Sosedet ne sosedetlo. Ya. Tangte itum ko chethan pon thu sinang, nangli keso ke-un-e ahut sitame hem nangli sarpi sarbura atum si nanglang pon long nanglo pulo. Tangte nangli hem along nangli korte angbong pen nangli tong aklengsi lo ma, ma tangte nangli ni lapuson nangjirpi haihui do-iklang ma? Arloso pen aklengsi ke inut klengsilo, anke pinso pen akleng pu nante nelo. Ne anchot pen netum pen bongso atum do korte abang hini dra ne pen bang thom. Pen arloso abang phli, ya lo. Lasi kiri kelang ta nelo. Neri le, neri ri keng le des name kiri kelang abang ke nelo. Tangte non puthot ilitum chingki pon sinang, nangli hem atum, nangli pei, nangli po, ba nangli bong atum haihui kopine avarsai keme klem bom ma, ma tangte nangli ni atum, nangli mu atum ta charli bom lang ma, laso kecharli along nangli tong pine kedorde puphe lahaihui nangli tong kelang dundunlo ma, laso aputhak nangli rido karju rat aphan than-ikji ma? Ne bong non chalo kat pachale, anke ajahak ke charli abang avelo, pinan dolaplo, amat non la ne bong non pute ne kepachale, laso khorot kiri pi, pen ke pidundunlo, pathai bomlo, school fees ta non chipi bomlo. Anke school fees pidet pen ko January hula last ahut exam etoklo he, admission so pangtan pen school fees lo he kipi apot pen neli lo chiri pilo. Neli korte atum ke aklengsi ke ning chirpi ke pinan dolaplo, la ning chirpi chinghon pik la anchotlo. Mane la nangli bong aphan abang e nangli si. Non nan pen abang e nangli si langdun bom. La abang chelang bomlo neli abang si. Neli bong abang neli chelang bomlo jan bomlo he. Tangte nangli sarpi sarbura ke kopine avarsai keklem do ma, ma tangte lapu sai tong chotiki bom ma? Sai chotiki bomlo ke, keklem ya avarsai abang ke avedetlo, halatum ke klem-ik ti terminti. Sai chotiki bom inglong ari ta sok he, chotiki bomlo, jat bomlo. Non sok kerot pupu chiri hini ne tan do, o sarpi sarbura atum si rot po. Itum ke ne klem nang ta ne, neri keng avedet mane ok pran memedet. Mane lason lo, tekok tiki dokok pen tangka lason pen ne ripi ronglo. Sap sap, sap sap, 1 toka, 2 toka doli, iki le des tame pachon bomlo, pai po han. Ne thang chibilo, ya, lason lo. Tangte lo kacharlidun kopi nangdeng ma, kodak si nangli lo charlidun ma, laso aputhak nangli rido karju rat atum aphan than tha. Neli lo charlidun ke, netum Jengkha rong alo LP school along si charlidun papranglo. Anke halaso pen class 5 pen pass lo. Anke non class 6 pen ningkan me chidunlo, so class 6 ningkan chidunlo, class 5 pen pass dunlo, pa class 5 pen. Anke ne ingtondun koklo, anke non ke ne charlilelo, pu charlidun ta, ko charli chalon e, pen nepei nepo atum pen ring ma avelo. Sarpi tanglo mane, lason akam chiklem rong po, tangka len abang chiri rong po. Tangte nangli la lo charlidun bom ahut la ketok pine abang nangli ri pen ma, tangte nangli keng pensi ketok nanglo nangli? Neli ketok ke ne keng pensi toklo, anke ne keng pen tokdet pen aphi, ne keng pen tok pulo, asal abang ke pulo, o akhol me vek de charli thu ta mit nang, la no chiterek ri no, netum along pen nang pulo hevet no, charli vet no. Anke ne sar ke delo nepei nepo aphan ka ri pen ningje ko ne anta auto bhara ketam kevang, gari bhara nangji. Amat lasi nangdundelo. Pudun koklo prem. Phone nangpilo hem pen phone on lo, nepei atum on lo. Ne abang phone on dunlo. Anke keypad phone on dun papranglo, anke keypad phone ta ne radio si arjujo. Radio ta ne Akhomia radio si arju. Akhomia radio arjupo lapen. Mane nangli halaso ahut pen la radio kami nangli arjubom lo di? Arjubomlo, radio ta arjubomlo neli ta. Laso pensi ne radio karjulo lapen mobile ke-ot phitlo ke. Mobile otlo lapen neliphan nangpu jirpi jirpo atum anta kosonsi nang nangkeng pen ne phone ke bell theklo pu. Lo he anta nephan nangpulo, jirpo abang nangpulo. Ke ne bang ta bell thek, chepaklang nangkokpo jo. Dikeng pen sitame bell nangkokpo nang langdun noi pu ne pulo. Tangte nangliphan la lo thanbang atum kopu-ansi nangkanghon ma, lapen nangliphan pipisi aning nangparong pon ma, laso aputhak nangli radio karju rat atum aphan than tha. Neliphan ning nangparong o mane sar atum. Ini la ketok kelang along pen di lason anta ne, nephan nangtokpipo jatpo, anke nephan playboard along tokpo, anke ne bang kechelang ko tokpo, ketok kelang chelang pamepo, anke nephan bang bisres nangpangnivetpo, sar atum nangchinghon o. Tangte nangli lo charlibom ahut pen kopine nangli aphi la lo charli undet aphi kopine kechepaman nangtung lapuson nangli akemang do ma? Neli ba to mane master ke, sonsi ne chem lo kethan abangsi ne kar-i pi ne. Lo than abangsi kemang dunji pu. Mane kadure ke la hem rideng along avedetpo ajoine pensi ne kadure mat laso akemang ason abang ke-un-edet ajoine si ne non pu dobomlo. Mane nangli bang kedam abang kacharli labangso katora kedokok ajoine abangsi lo charli tame papleng longledetlo hedi. Papleng longledetlo jo non ke. Nangli la nangli rit keng tekok tiki pen angbong setame nangli bang arlo kopine keso thedung keso lapuson nangli chethek long ma? Mate chechini ma nangli? Chechini mane lason ephu keso, epok keso lo hi chethekdun do lason chechini. Mane, to mane kaprek pine thedung keso lason e. Lason abang ke ave di? Avelang ne lom abang. So keso thedung pute avelang. Tokbi saho tangte nangliphan la government ahin pen kedam kevang labangso kejoi aphan pine wheelchair ba pine adui laheihui nangpi ason do-iklo ma? Neliphan ne dak mat ke avelang ho, dak ke mate Diphu rongsopi ke avelang, nangpi abang avelang. Ahem ke nangpilo sitame dak ke avelang. Rong abang ke nangliphan government pensi nangpilo he? Dak ke kali school along pen, mane ke katun, mane akeng ave, amek ave atum an pen pangrum lap pen abang master atum pangrumlo, ne abang first division longloklo, ma Sagel Inghongpi. Government pen pu nephan ne nangpipe pilang. Tangte nangli la sorkar pen la tekok tiki kangthong, ano kangthong, mek charche lahai atum aphan isi kerap dodo tangka sitame halaheihui nangli kelongdun dolo ma? Neliphan ke lason abang nangpipe det la, nangpi ta longdet la. Ason ahormu choklang pledet lang, te idea an do choklang, te amarsi nangpipe det. Tangte Tokbi sangho nangliphan puthot pangarjuthuji abang ke, nangli labangso kachuri kachepangrum kabirti atangka nangli methang tong kachebi ma, ma tangte nangli bang aphan tong lapuson kapabitoi ason do ma, ma tangte nangli methang bank account along tong nangli kachethap pon ma, labangso tangka komatne nangbipipo pu pen, ba kopine alam nangthan pen lason nangphan nangchongthuidet, ma tangte nangponpidet lapuson ahui do-ik ma nangliphan? Neli si kachebi chebilo he pe tangka abang ke. Mane bang pabipe, mane ne methang chebilo, jatlo. Anke ma apot dolo mane cholai apot, mane kechebi te ne tebok pensi chebi. Tebok hisap de, jat. Ne la nang methang alongsi chebi pon jatlo he nangli? Methang alongsi chebi pon laso poisa abang ke, tere. Puthot nangliphan arju pon thuji abang ke, nangli la nangli ri hongni, nangli keng hongni sitame hingno-et asonlo, tangte tekok-et ason, laso aphi nangli kopisi thedung thedung akesung ma laso aputhak nangli chethan-ikji ma, riso karju rat atum aphan? Neli abang kedam, kedo kedam kosto mane lason kangni kedam pen doksi dam mati de. Lason abang ke Kedo kedam pen lo, jat lo pen do damlo, jat lo, lapu kechithur pen lo si damlo. Anke ne kam te varsai chiri din ta lason kedo kedam pen kangni pen lo si damlo, jat lo. Lapen kedo kedam alam anke lapulo mate hala bus along kachethapdun tek sunglo, lapen arong aje along kedun ta sunglo. Anke chithi borwa le dun ta sungdunlo. Anke lason pini hem le do sitame sunglo, jat lo. Kedo kedam abang joike aphan ke avedetlo. Mane kangni pensi dam, kechithur si dam. Mane bus along dun le dun sitame arleng dopik ko chingki nopo jat ko lason ne lo bu chithi borwa le dam tame bang nanglang le la. Lason nangsi therak chetherak meme lahei kedo dam kangni dam aling lo pulote la kangni dam mati la kaljap dam son kali. Kangni dam mati apa suppose si kedo dam adim jagat bi-o lason kedo nani ang dore son dore. Adim bihek lo, adim bihek lo. Asap kesung dolo. Asap kesung dolo. Tangte nangli la kedam kevang kethur kopine nangli kopine archak kachiri kopine archak pen nong nangli kedam kevang haihui tame klembom ma, laso aputhak ta thanji ma? Neli kedam ke archak, lahei archak lapu methang chong kechedamji aphan ke neli pen chebanai bompo. Jat ta archak avepinlo hedi. Archak nangli avepinlo. Tangte nangli la kopine archak kedam kethur-i laso archak do pulotangte nangli kedam kevang aphan kejoi do-i lapuson nangli chematha ma? Chematha mane lason lo mane do asonte. Adang hongthom. Adang hongthom le do asonte la kedo kedam ke sap sap ke ason chematha theklonglo. Ai neli hem ta do do mate hem nong ma do sitame bihera nanglailo pulote van thekthe. Bihera ra belek chibikok nangji pu aphansi chemathalo. Non dak nangli dobom along ta laso wheelchair bang do ma nangli along? Ave dak ke non dak dobom me avela. Hala, ho hem me do, hem ke. Non dak bang ave di, dak bang ke nangli lo. Kachithur pen loksi. Kachithur pen loksi ne dam damlo ne ingni lun pen. Pen ta rak er telo, anke ingpang ne pen le chi-i ta rak er telo chithur pen, len telo chiklo jon jon ne te chithur pen te. Amat lasi so phan kabol-iji aphansi ne la adang hongthom laso la dolote, la dolo pulote joi do joi, di. Ayo chetpo. Tangte nangli non dak dobom adim abang e nangli wheelchair ta avedet pulo. Tangte nangli non dak dobom pen ho Diphu hithi an kedam kevang haihui abang ke komatsi nangliphan nangkerapdun ma, haihui aputhak thanji ma? Nangkerapdun ke dak ne dobom ne-ik, ne-ik pulo la ka tobi dun-i tho amat. Laso ne-ik alongsi ne dunjui jui tilo, so ne abang nangpon po nangthon po. Laso gari along dunjui po dun nangthonkok pulo bang beyang thonkok pulo nangthan mang pulo bajar damthupo. Lasonsi klembomlo, abe Diphu along kedobom ahut ke ne kangni ke-un-e ahut bonta jirpo vangpo, jirpi vangpo, anke kangne kangni lason pensi apor padambom, dobomlo. Phone ne keng pen phone berbompo, halatum abang ta ne kosonlo berthek, mane kosonlo ke-ot thek, kosonlo tok thek, nangkeng pen. Aphrang ne school dun ma lo he anta ne hana ju. Ai, tame jirpo atum pen chethan thanlo hedi. Jirpo atum pen chethan chethanlo, abe jirpo atum pen vanglo, jirpi vanglo anisi. Jirpi vang, "O jirpo," pu nanghan ne ingjinso pi pu. Pi pulo pu nangkeng pen lo ketok lo he. Kedam akeng pen dam-ik thek kangni pen lo kedam nang pen ta rak etpo pu. Ne pen nangnampi kangpo pu pen, pen ta ek ta nangnampidunlo jatlo, anke ne abang ta. So pen chi-i pilo, anisi, abe ran jirpi thekthulonglo. Jirpo, non ke ne nangkeng pen mobile bel nanglanglang, pu ne keng pen mobile bel paklanglo. Anke SMS lason lo ketok hui ta paklanglo. Cholo, chorolo. Lapuson nangli methang pen kejut karju rat atum aphan chethanpo. Tangte non ilitum kejutsi chethan nam sena nangli ahin pen la radio karju rat atum aphan anparta lapuson tekok tiki abangphu bangphi atum aphan kopisi nangli ahin pen ning pathe ponji ma, laso aputhak nangli thanpon-ik tha. Neli sonson tekok tiki le do sitame chiklem chitam the do sitame chiklem chitam ateng chon thot le, ining paparong, ining arong dunlongpo, do dunlongpo, thang longpo. Lapen la-an si ining arong dunlongpo. Amek avedet, Ano avedet, amek avedet atum ta sitame aning cheparong nangpo, choklem dam nangpo. Ning chepai dun nangne, neli ta lasonsi bor-i dunbomlo, thak bomlo jo. Tangte Tokbi Sahu, nangliphan choro parpiklo, nangli nelitum Akashvani Diphu ahin pen asap sohet apor sitame chihut chiput aphan apor nangchipidun thek apot. Lapen nangliphan kaike ason okpran mephun pen kedo kedam longverji aphan Arnam ahirjume le nangliphan papidunbom nang. Lasi pini ilitum chingki chethan abangke lapu-an le ingtonpon lonang. Kardom. Kardom, sir.